안녕하세요. 두 Casa S 니 c a verdad, tienen la tarde. Oh, 무슨 ¿Qué pasó? ¿Quieren pagar? Ah, no, nosotros ya pagamos. Solamente quería decirles que la comida estaba muy buena. Ay, muchas gracias. Disculpa, es que nuestro equipo no habla español. 아, 또 그냥 또막 오래 s e n t i e n t 예, "cómo s 아, se d i "잘 먹고갑니다잘먹고갑니다 아, o k a "잘 먹고갑니다잘먹고갑니다잘 놀다 갑니다. 잘먹고 갑니다. 잘 놀다 갑니다. 고맙습니다. 안녕하세요. 아, 지금은 브레이크 타임이에요. 다시 쉬고 다시 공부해요. 한국말 되게 잘하시네요. 아이고, 아니요라 조금 할수 있어요. e s t a paseando y lo vi e n Y ok, de ratito me retacho. ¿Puedes hablar español? Un poquito. Viví en M México por poco tiempo. Ay, con razón. Hace mucho que no escucho de ratito me retacho. Mucho gusto. Mucho gusto también. Y nos vemos al ratito. Sí, sí. Chao. Chao. Hasta luego.

슬랭은 은어 같은 건데요. 더 친근감 있는 표현입니다. 예를 들어서 아이마미다도 이쁘다란 표현에 대한 슬랭이거든요. 지금부터도 슬랭을 배우도록 하겠습니다. 연락짱은뭐 이런 것도 있어요. 연락짱 열라... 베르가, 베르가로 그냥 이렇 베르가, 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 아 예, 감사합니다 q e la pase suave e la pase s u 그 뭐예요? 이게 멕시코에서 되게 힙한 말인데 좋은 시간 되시라는 말이에요 아 q e la pase suave q e la pase suave Suave Que la pase suave e la pase suave Suave s u a v Suave, que la pasé? Suave. suave, suave. Ay, mira qué bonito, déjame ver. Ay sí, me lo acabo de comprar esta a ¿Cuánto bonito? te costó? Oh, uh, this is nice. <laughs> está rico. Al Chile, está bien rico. Al Children Garden, está bien rico. <laughs> Disculpa, ¿me das un shot de tequila y unas taquitas, por favor? Bien, dos, una cara, dos. Ah, disculpa, tomaremos una foto por favor. El late chocolate. Ah, uno, dos, tres. Disculpa amigo, ¿se va a tardar mucho la comida? Sí, te volan pipo. ¡Qué, <risa> Qué <Disculpa>. chido! <laughs> Patiriu Lix. Sí. Bien padre. Che peggio! Che volevo! Che un dras! Che faccio? Che un dras! Come ben verga! Come ben verga! Bien verga! Comen bien bien verga, Comen bien verga la cucaracha, la cucaracha, la cucaracha, la la cucaracha, la cucaracha, la cucaracha Imbéciles. ¡Lo único que están haciendo es arruinar la reputación de Ivonita! Oye, pero ¿qué quieres no decir? ¡Que si siguen hablando así! ¡Van a convertir este lugar! Había dado cuenta que el mundo había cambiado tanto. Pero ahora que lo pienso, tengo 33 años. 34 en Corea. Ay, no sabía que éramos tan anticuados. Qué triste. Yo tampoco, pero hemos estado mucho tiempo en Corea, ¿no? No estaría tan mal. Si hubiéramos en México, no este es triste. Pero hemos logrado muchas cosas, ¿no? Mira, tenemos el estornel más rico y tradicional de México en Corea a huevo. Y tenemos tres empleados y que son como familia. Y qué más importante sabes, lo más importante de todos. Es Sebastián. Sebastián está creciendo y feliz y saludable. Bien, todo bien, todo bien. ¿Hay algún problema? ¿Podrías enseñarme la receta secreta de este taco? ¿De los tacos deliciosos? Sí, sí, este, ta este taco rico. La receta de los tacos deliciosos.